Sicela imbhatyo asibatywa. Ubabe sibatywa ngebaqala ngebegcwele iyadi apha. Asibatywa kwesicela ushukumise izinduku zethu. Siphakame zibe ngenyawo. Mhlamba undiva mani bhuti mandikhe ndikwenzela i-VN uzoniva kahle. Because ndabona uba undifumanisise. Jonga apha mfoka bawo. Hlala nenkazana yakho endlini, Uyayazi ngoba uphangela nto funeka inike imali yokwenza intloko, funeka imini uzothambisa. Uyayondla that case. So mna funeka ndizoqhekeza umngqondo wam apho kuloo bhedi. Unditye uthi xaka sogqiba ndiphume ngegeyithi ndihambe. Sogqiba kufika umedem wakho jonga bhuti if uthe wandijonga mhlawumbi ubheni uthe kuwe ndi-desperate. Andikho desperate mfoka bawo ne. Le indoda ndinayo phaa iqonce ibangela uba mawugobe xa ndithetha ngayo yile indifakela imali igqiba indazi uba ndayenza intloko ndinuka iperfume iyazi uba ivelaphi na indazi iba ndiyayinxiba ndawe wena mntu ke ungukleva ungafuni undiva masingabe siyixoxa yonke le nto iya kwaba bantu baku-andastendayo uye kulusande bo nam mandidile naba bamvayo ulusanda xa ethethayo because kuyacaca ufuna undiva umnqondo ubhuti uyavaswa ngowebhokhwe kaloku andivaswa imvula mna ezimpundu yaqona andifani nebhokhwe yibhokhwe isirhama sayo esihlahlala xa kunethiye sivaswe imvula mna lusanda goniwe ndidinga ii-toiletries yayiva nabo ngoba uzandinukisa umlazo ulale nam funeka uyazi uba ndiyakuvasa iimpondo zam if awuyiva ke loo nto leyo ke bhuti andiboni nto zabe ndixoxa Ngase bese sosilama mntase ngase ndibe yilo taxi unikhwele eso smile siyanigqiba ngase ndibe lelo canga unigxavule mntase ngelo lecture ndibambe Kudala ke ndifuna uyibuza lena ngubani onyusele isiza pop sendiba ngoku isiza pop apparently ayiselo vovo ngubani othe isiza pop emini yathi mna no ndiyifuna imalboro istrong isiza pop la iyaxoka ukwazi ayi-afford imalboro ngubani onyusele isiza pop iselivovo I don't think you can get isiza pop ePick n Pay khona into engadibaniyo ngesiza pop Mnqazo mawuqini isibani onyusela isiza pop akodwa ngubani othe isiza pop is like deliberate don't know deliberate oh it meet the requirements hey siza pop iselivovo fondini Valerie Jamnosiba Unothusa ngohlalo. babene andidikwe kuphalazwa kule ndlu bandiphalazwa nguwe ndiphalazwa ngutatakho bandiphalazwa ngutatakho ndiphalazwa ngela rubbish kazulizeka no mabe ivule nto le fridge hayi akho nto yakho mosilo fridge nje valela msuze fridge bloody rubbish yanditabukisa mani Nosipho awudurumbane uyandiva awudurumbane wena uvese kuvula ifriji nje awuyazi into eyifuneka kuleyo friji for uyibuka awuyazi njani image yalo friji kanti ushiye into kulo friji no kakade uba uthenga inix apha zange fa one day uncathi uthenga umbane wala friji ogqiba uvese kuyivule nje uyinqiki ngathi isipili ufuna uzibuka ngathi isipili sakho esiya futhek suka kwalo kitchen bloody rubbish Into zami ziyacotha mani intanga zami ke hayi bofa wayisho sasingaziphansi kabanye abantu indlela zethu azifani igama kaYesu Lord I'm sorry Jesus Christ andiyazi indoda yakuhleka phakathi yayazi endiyithethayo yena ucinga nani sithetha ngayo soloko xa yena eva abantu bathethayo ucinga bathetha ngayo ndifika ndibuza bathini ngam ndithi hayi abathethi ngawe abayazi noyazi uba wena ngubani
I-relationship iqiniswa ngantoni? Umsuzo. Ngantoni? Iqiniswa ngantoni? Umsuzo. Umuntu ngemini kufuneka asele iglasi zamanzi ezingaphi? Wayethe lamlungu ndandimpangelela wayethe ngapi kanoni 8 liters ne? Kodwa mina ndisele iglasi eyi-1 mina ndandisele zonke andiwathanda amanzi tsho. Yeyiphi into oyithandayo kwaziselwayo? Ndiyeni mamboyi ayibo. Mamboyi. Ayibo. So amanzi wena awahoyanga? Hayi andiwahoyanga tsho mxolo. Why izoqiniswa umsuzo? Yabo yaqawule nemedia yakho ne. Uyigquma then usuze. Uzobona kancanywa kakhulu. Kanjalo nje? Nje kanjalo ubethe njengomsuzo brother abakrende. Akunothwa khetha between ukulala kwekhoma nase-ICU ungakhetha ulalaphi? Khoma ICU. Izinto zesilungu eziya and I believe ngazo. Kutho uyakhethiswa ne? Ukhethiswa kwezinto ezimbini. Wena futhi kula wancamso ayakha wena. I-relationship yakho uyiqinisa ngantoni? Antana. Empete. Hayi ulethi masithelele sithe hayo. Ulethi wena waphuza umntana kabrother wami wena. Bayaphazama. Umamadala hlupaya bangangaliyo. Andithandi lo nto bakubeka abantu abangangaliyo. Kodwa siyangala nje. Iyarekhoda namaxoxa. Ebroma report ngelo lijika. Wesi Jo Amanda foto unyoko yafa andifoto kusalayo ndiphinde ndifoto engaka sasa nithatha thatha kusigni uyaphosisa thatha kunobantu uyaphosisa kunobantu bendimgqibele ngqoweni ngasisi pha elele elathi uzofota wena makasifota hayi man hey ufota mpotela Jack ngokubugalela bengifota ngokubugalela Amanda suqala ipusi and a half. Umthukelani ke? Amanda suqala ipusi and a half. Sathi sekuseni usanqobe. Kunye yoba mawuthukise ekuseni usanqobe. Umuntu uthukisani ebusuku. Ewe xa nginothi xa nqobe ipijama kaloku. Yotsho kunyoko kathi glass. Nansi glass si. Ulinda lokugqitha Linda ko. Ulinda igama lakhe na andilakho. Ulinda. Lo mntu mali wakhe wena next door Ulinda. Malindi ya. Hayi bathatha nithatha soyikiri porridge. Hayi lebandi tyanga. Soyikiri papa lebandi tyanga sithi porridge sityutywala. Sasa ukwazi manje uvuka ekseni wenze. Asinaxoxa le porridge babanika aba bantu bantu kulomnqudi ipolish. Baze nengqowe ezi-18. Nothi ipapa ke sasisidudu. Ayinamsebenza lo uxaka nepapa. Bona batya ntoni? Ngamancila wona qala abavuka ekseni basele uyababona ewe ndiyababona because bathi kunyoko sisa intoni uyenza uba mawufaka umama wam hey futhi akunisho umuntu ngama kabani Ngapha msungapha sisa intoni yani yenza uba mawuthukise kwathukise umama kabani mna umama wam mama ufake ipopayi amanje sundifoto ndakubasunya amanje kulethi sala ngicela uyeke lento asihambi kanti sizohamba sala ngicela utye noba i-beef stock ungafiki pha ukutywala ndacela ngaba abantu balukutywala sesuyasela nje uyotsho kutata wakho usiwe uqhola ukutywala andibuye sazothini ke ngozawuthini utye i-beef stock uyotsho kutata wakho makafake i-beef stock leyo andinokuphefumula utywala but uyasela nje sesovakala wazi nalapho kuwe xa unuka yomnqudu akusela utywala sasa ndiyasela mna arhawu inkonxa enzima inkonxa neweight light weight Tshele tamkhulu. Hayi tamkhulu. Uphiwa imali ke apha yi-follower nathi. 150. Mzukulwana. Ufollower tamkhulu. Wanya ufollower. Wasethembisa ukufana. Ngaphathe ndizokusela mhlungu wakho apha. Hayi, uyithubele nje uthe bazithengelile noki carry bag okanye uzithele i-oat bag. Ubani lo?
Umnyusi so. Oh, uthi kwenze Nkosi kakhulu. Thank you very much. Bayadandi. Uthi hayi man ukukhubuza ngotamkhulu wakhe Shem. Yalebuwa. Kyalibo wami Nkosi mntanami jabulele. Nkosi mntanami jabulele. Ntam. Andizoyichaya. Hayibo. Njengoba bekona santi ngomso tu. Yabona? Uchayicuba i20 ekuzithengela iwheat. Kodwa ecaweni yami ndabanhlala pha phandle. Unywe. Bathuke lokucesha abahlebenyuka. Awuthengi nesupek. Hayi hayi. Awufuna uthengelwa sithi supek. Emalini yami kulikuni and isupek leya yabuya inhlane ezantsi Zuzu. Then zipheke zonje. Zombini. Zuziwe. Zombini. Owabusuku. Shida nencilikitha apha kwakhe. Diye kule room ngapha ndipheka zombini. Awuyikuza nje. Ndifuna la kutsho wena qala nje ngo12 uziyabuya. Ndifuna la mafele Zuzu. Into eyabuya ndabona ba abuya wrong ngoku. Ndithi kuwe ndaniphekuzwe leli mkhulu. Yaphekuzwe. Ipressure inyuke ngamanye. Yo usinombeko. Ewe. Kwala phangotre. Wathi yathi umcuco wamasele. Ibanda manje inyaka. Thanda ujonga yumbana awukho khanda angicingi ndaba uzibambisa nabantu bafazi athola. Athathi bail. Zuzu ndabetha like gabho mntanami gabho. Ngelikhupha ngomso ndaba wancinga. Ukhupha ngo10. Ngakhupha ngo10 zange ndilale kaloku. Ngalikhupha ngo10. Ingathi kuthani ukhupha emini? Ngikhuphe ni? Kini ngo5. Ipheli lami beyichophe emnandi ndizafundiswa ngumuntu ngoba thatha ipheli lakho ubuchophe kulo hamsa kulo. Uyolala. Ngoku boligqumile ngokuhlala erumini. Ndigqumile. Ngento engathi bungutyana. Ndigqumile. Cha ndawaya le ngutyana enobe inendawo ezizile plonda kabawo. Ndithi umphunga uma ngapha kweza ngubo umuntu abangathi kubasiwe. Wathi nombeko yeni supekle. Le uphela uzitya. Kuthani ibophe kangaka? Dati bophi. Idati bophi. Yana kubiza ngonyoka ibophile. Ayikho le English bebesifundisa yona eEastern Cape. Ayikho ngihlala eKapa ngoku. Ngihlala eKapa ngifunda eStellenbosch. Ngihlala nabantu abamhlophe. Abayiva lento endiyithethayo because ayikho le English esifunda pha. Kunzima nobiza uR. With R. Ifruit. Intoni fruit? Kunzima ubiza igama because uqala ukuthi ifruit. Hathi what? Beloko bethe what? Uba ngathi fruit. I'm just gonna have some fruit. They say what? Ayiviwa lento apha. There's no zero communication. Chinthixo lomntana yonyana. Kunini sikufuna epalisa? Epalisa uvelaphi? Shinmolweni mef. Ngele njani lo nyaka sithando sa? Suphambana wena singomeza. Asingomeza singabazali bakho palisa. Hayi ma. Usisi ngibale. Usisi wantoni adiwele? Ndingumakhulu wakho. Hayi guys saluphosise ma. Alihlala kazi. Suphambana nikukwa Cynthia apha ngomeza abo. Hayi mbezulu. Hayi languma. Akazi kunje wrong. Abo December onke lithenga ngabantu lapha benje. Alityanga igrosela lapha bethula. Opalisa niseza usweleka mntanam rha. Hayi ndikunje wrong bethula makhulu. Sende bwana ngobuzi ngathi ufaka imakeup wrong ntombazana. Hayi zana ntroka bethuni zana ntroka ndikunje wrong. Ndikunje wrong. Uyazi bantu walapha. Jini usile lo mntana uDecember wonke okosingakubona ipalisa. Hey madoda sisimangisi. uDecember wonke guys okonhlala lapha. Ndicela ingomeza ndiyalibona mali mana sithi checks and kodwa ngoba sekusithwana
ndiyabaza aba bantu ndicala ndilibone mhlawumbi kwigeneration okanye TV. Hayi awutshayi drugs mntanam utshayi iziyobisi wena. Alezo ndithatha bantazikhaya andiyazi le ndiyifuna klini kukwabala. Hayi ndiyatsho kukulo Amanda kalezo ndithatha bantazikhaya ndicane ngomela iimpahla zam zonke ezilapha khandithathe nje iglasi yam sizoncokolani kakhe. Hey ndincedile bazali bam ndincedile guys ngamakhaladi la ndigqiborhoba la ahlala apha kule ndide ndingakumane ukukhumshwa xa kuzotyiwa kuthiwa breakfast I make the dinner what you want I'm not abantu buzi ngabani ngowaphi kuyaphakwa mntasekhaya kuyaselwa iwayini kuyalenale phantse naphalala mntasekhaya ngathi ndizanondithatha zanondiroka bethuna hayi ndidikwe i-English kude kumhlungu nantsi kumqala nantsi ne-joints ezi-English I make the bed for you what you must drink you want the wines or you want the beers khaleza ndithatha deep mene iphi imali yami yegrandi palisi khawume ngegrandi mkhulu khawume ngegrandi nasekhaya ndityele ngala makhaladi sayincokola leyo eva sawuthengisa iwivu kanokugaya hey wat gaan aan daar buiten amadoda ayingeke umsizanelelina nceba mnganam lo